setelah tidak denganku. Semoga harimu lebih menyenangkan. Temuilah seseorang yang lebih keras memperjuangkanmu, yang lebih tabah memahamimu, melebihi segala hal yang pernah kulakukan untukmu. Semoga bukan luka yang kamu dapatkan, ataupun kesedihan yang berkepanjangan. Nanti kamu akan mengerti bahwa yang pernah mencintaimu ini memiliki arti. Bahagialah selalu, biar kutemui pemilik rindu yang baru untukku. Jalani lagi hari-hari tanpa kebersamaan kita. Kamu akan menerima apapun yang ingin kamu terima dari semesta. Doa-doa baik yang kamu panjatkan, pertemuan-pertemuan yang kamu rencanakan. Semoga saja kamu menemukan hal yang membahagiakanmu. Aku tentu saja akan memilih jalan yang berbeda. Setelah tidak denganku, semoga kamu tidak menemukan orang yang salah. Seseorang yang tidak meninggalkanmu demi sesuatu yang terlihat lebih indah. Seseorang yang tidak menjatuhkanmu hanya demi memenuhi ambisi mendapatkan yang lebih dalam hidup ini. Kamu jadilah yang paling tabah jika nanti hatimu patah. Tak ada yang bisa memastikan semua akan baik-baik saja. Sebab itu, siapkanlah diri jika hal buruk menimpa. Semoga setelah semua ini berlalu, tidak ada lagi rindu-rindu yang menjadi alasan untuk bertemu. Doakan mati semua rasa yang dulu saling mendekatkan. Hari baru telah tiba. Saatnya bertemu dan berjalan lagi dengan orang baru yang saling menerima. Orang baru yang mengerti bahwa setia itu berharga.